আচ্ছা স্যার নন তো যত বরং সিনিবো একদম টংথক বা যেফ্র দুঃখ কষ্টনি জরাও ফানো যেফ্রনি মোखां नुखांखे যত তৈপ্রাসা লুকরকনো খাতंगो বা টংথক মুंनि बिसिंतै खातं लाइबै जन जे दुखनो पगै थां हाया देबा के तिनिबो आबो हायखेने सिनि इएम डिस्ट्रिब्यूशन बा जे टेकिं सेरेमनी खायफ्रो तिनिबो नंगो मानजाखा बेलायनो गाहामनि बिसिंतैनो इंगे आबो जागाबो तिनि जे खातं मानि बा थानसानो तै जे खातं लाइमानि बिसिंगो Tiprasa lukorokno nini je bkhani bisingtui bahai ke kokasana musuk ba nini tongthok mung ba thansano tui tama kokasana musuk lukorokni khuba abono kisa srai ke saikna rogre ke tini o khumulongo o lowai holo phai je sini tongthai bararok bakha thansa no kaisa family kaisa ke nuoi bakha usuk je tongthoka ang tama hanai puluman hai ke bakha serok phungma ko ram bai sita sibi sinuk sire hai ma inge sate kaisa ang kan ro no ang bo tam sing kham ro em jas gan jina bo thansang wais de ro lai man o bokhe kaisa jaga sung herma program khlai phele mani herma program khlai phele mani kamar sa sakang ke rajani phele ne thansang ga ni kuthung lai mani sung bayang herma program khlai sung manager ke bona pro bon anchor bong bin gari bai tabo to boni gari bai sono talang yang periason ano yang khumulongo jongpui rokhai thangnani moto bini am hai thok bai thala ta injin ok bini tamai senji bini thar paila ke ba ar thang sele koitabo manaibo mani 6ta ba 7ta baje nai sa sele puni 6ta sisok paila ja ke ba singthoni afani di ok video pha khalai ne sabitir ti rokhe bro camera thaika sengke amti bele viral bu thangkha belai tej busajak laika tei norong ni je viral batak social media busuk borok important roi tongte adunik jugni youth rok ta ke bohai ke norong ni bising tei belai ne lukorok joto khatung jak bai kha ke belai viral bangkha gangkha asing na sa nono belai ke hambai nini je khakchangma kokrono tei lukorok ni buskango saikhna roma bagai hambai jora tongkhangke malai lefibana daiti ni mokhang ganar la laikhe muni lefibana sa hambai do sa